Oh bala peninga subscriber YouTube channel Panggau Libau TV peminat cerita Tajau Bujang Buyu Antu. Nama berita? Nama pengawa? Udah makai, udah mandi. Nama lauk malam tu ai? Engku tadi nadai beleman ngiga nya panu cina nya empa nya meh enda nyamai empa meh nya pejam chelak nelan iya. Betemu baru kitai ba ruai channel Panggau Libau TV. Terima kasih kita ke seruran mending ari renggat ke satu nyentuk renggat ke 11 diatu. Ba renggat ke 11 Aku nampung senentang aku ngelengka kemari ba entalang ke meda orang lelaki datai ari tanah sei amai. Sapa lelaki nya? Au nya ke dinga kitai ke sekali tu. Nyadi minta kita nya lagi nyedia ke kopi au umbas iya ga sekali tu engka nya panjai kini lagi kitai enda nemu ni pemanjai iya au demi au aus lagi lenga ke kopi nya. Kena nerangka mata. Aku berengkah mai kitai meda kitai duduk di ruai kitai meda entalang enggau orang nya au aram jenuh kitai. Aaa dia entalang tang meda orang lelaki ke bediri ba mua iya dia. Iya nya lelaki ke betemu enggau iya ba dalam mimpi empai lama ba atas tuchung bukit dia. Tang meh ke sekali tu lelaki nya enda betanduk. Au. Enda mega ari punggung iya baka payau enda baka iya ke meda bedalam mimpi. Ukai enda dalam mimpi suba ti kitai ingat deh wai. Iya betemu enggau lelaki nya ari punggung kepala kin mensia pala bisi tanduk. Ari punggung kaki payau. Tang ke sekali tu enda. Siku lelaki rana-rana baka mensia dipeda iya. Semina iya jauh tinggi sereta besai enggau tubuh iya burak. Peda enda lama udah nya dipeda Entalang. Pansut dua iku lelaki ga ari belakang iya entudi iya ke dulu nya tadi. Tang meh dua iku lelaki nya tadi enda besai baka iya ke dulu nya. Au mesai tubuh Entalang nya meh duai tadi. Lama Entalang merening sida iya tiga ke bediri ba mua nya dia. Iya enda tepansut ke jaku. Dagu nyau asai ke tekancing. Munyi ke udah disemaya ke aku Entalang. Aku deka datai ngambi nuan pulai enggau aku. Enggai ke nuan lalu enda nemu sapa aku. Taja pan nuan udah dua kali meda aku. Awak ka aku madah kediri empu. Aku meh ke benama Rampai laki Timai. Rampai ke suah nyabak rangai-rangai betati ke tangkai ke udah lenyau enda pulai dianti enda datai-datai dikangau enda ngelimpai-nimpai dianti enda sangkai-sangkai. Rampai ke digelar Raja Tujuh Janga Penguan Bukit Semuja, Rampai Penguan Sempadan Antara Sebayan enggau anak mensia. Aku meh ke nunang anak dara di Timai ngelama tu. Nya alai di anang irau laban Timai udah datai ba menua aku din lalu begulai enggau aku. Pengawa aku ke kitu suba Iya nya berengkah nuan ke dulu ngachau ngerau alai aku diau iya nya ba rumah Ligau. Diambi nuan kitu tang nuan enda diintu nuan. Tang aku enda diintu nuan. Nya kebuah aku makai nuan empu enggau kita sebilik awakka peturun nuan talang punas ambis lengis ba dunya tu nadai agi. Nyadi pengawa aku udah mega tembu. Nya alai, aku deka matak semua bala aku pulai kitu baru alu berumah besarang ba ditu baru. Nya alai, kita mesti mindah sereta angkat ari alai tu, rumah tu, endur tu, bukit tu. Aku mega ngarika sida ligau serumah bebalaska pemati sida serumah ke dikayau kita suba. Tanduk aku. Ditinggalka aku ba iya. Nya alai nama-nama utai ti nyadi ba dia. Aku sigi mantu sereta nulung. Pia ku Rampai wai madah ngagai Entalang. Mua Entalang tak pucat kelat nadai nemu nama utai ka sebut agi enda nemu ka nyebut nama. Au. Mata iya peli-peli rangap-rangap pesap-pesap mata ke di wai. Asai ke bula asai ke enda asai ke mimpi asai ke enda asai ke tinduk asai ke dani gia maya nya. Emm nyadi aku tu pia mega unggal entalang iya diperaba ka aku ngelala nuan aku deh tang engka nuan nyunda ingat ke mua aku agi laban diatu aku nyau idup baru ba dunya siti nyau mua sereta. Tubuh aku maya aku agi bujang suba. Nya nuan meda aku nyu biak diatu. Aku meh ke direjang nuan ba dada suba ngena mata sangkuh nuan ba bilik besai dalam bilik aku din lebuh maya aku ke garing-garing sakit raya suba. Ingat din talang? Mati aku tang aku idup baru nya aku ke idup pulai nyadi aku ke biak baru bujang raya. Aku meh ke benama Ligau. Aku meh ke ngerak nuan demalam, mai nuan ngabang ke rumah nuan empu enggau kami ngambi sebayan pulai. Nuan empu ngulu ke kami ngambi bala nuan ke mayuh amai udah mati ba rumah nuan ditu demalam. Kati nuan enda ingat entalang? Rami richah kitai nyambut sida iya. Mai ke nuan enda sedar kediri empu demalam, nama utai pengawa nyadi nuan enda ngadang laban mata nuan udah dikalih ka aku dulu. Nya alai, nuan meda hari siang tang kebendar iya hari agi bedau tubah malam. Nya alai di meda rumah kita empu ditu demalam tadi nya ukai rumah kita tang meh rumah orang bukai. Semua orang ke dalam perau demalam nya sigi siku enda dikelala di laban semua sida nya ke dipeda di nya semua rayat aku ba menua aku dili din ke udah mati dibunuh kita serumah suba entalang. Aku meh ke sengaja ngerak nuan demalam awak ke nuan enda tegiga Enda nandu, enda nampung nuan ti deka ngiga pinggai batu ke diasuh rampai ba dalam mimpi nuan. Aku nagang nuan sigi sengaja. Ke batang bendar iya unggal entalang. Pinggai batu nya udah pechah ditinggang tiang kasau tulang perabung rumah aku empu. Nya kebuah. Nuan ngiga bendar lebuh nuan ke datai ba dia siang hari nadai ditemu nuan agi. Udah tenggelam di lamun tanah. Awak ka kitai sama ngasai ga unggal entalang. Engku semua rayat ke bisi ba rumah mati memagang dibunuh kita. Enggau kita mati memagang mah alai kami bebalas. Ngam meh deh sepi aku ba ketu deh. Idup sama idup, mati sama mati ga kitai nepiak iya enggau entalang. Pia ku Ligau ai bejaku enggau entalang. Nyadi rampai ari mua, Ligau ari belakang. Manah amai ga mua Ligau lebuh iya agi biak suba ku jerita wai laban Ligau diatu nyuku udah mati tang diidup ke rampai baru Nyu pulai ke biak baru gamal iya maya nya dipeda entalang nadai iya nemu nyeta ligau. Nadai meh rumah kitai tu tuai entalang bala mensia ke diau ditu pan nyau ga bela ngelari kediri memagang ba dalam rumah tu ninggal ke rumah diri empu bilik diri empu. Laban sida iya takut. Meda orang ke mati nyu 15 iku dalam semalam. Lalu iya ke penudi anak dara nuan empu ti mai diambi rampai enggau iya pulai. Engka nuan alit ati meda orang nyu bela nadai ba rumah tinggal nuan nadai ba rumah. 15 iku kitai serumah parai dalam semalam aja. Laban ketegal sida iya udah buya. Makai jelu enturun ke udah dibunuh nuan, ke deka munuh aku malam ngibun bangkai niang remang. Jelu enturun nya dipanduk timai lalu dinah ke iya keruai lebuh sida makai tengah hari. Semua sida ke bisi enggau makai isi kerat jelu enturun. ke udah alai buyu nyangkai nya. Udah mati memagang malam tadi. Nya ke diambi sida rampai sida ligau ke nyau berami begawai kitu. Ngambi sida ke udah mati nya meh nyambut penatai sida ke datai ba menua Sebayan. Meda kelalu mayuh orang ke mati ba rumah kitai tu demalam. Ria deh sida ke bukai nya pan alu bela ngelari kediri empu enda tebai keresa diri empu. Semua reta tengkira agi meruan memagang ba dalam bilik. Tang enda dibai laban nangi keribat lebuh maya ngelari kediri lebuh ba sebelah babas. Ni naka sida ke agi idup nya meh nyau ngelari kediri empu takut au laban takut ngerampit ngagai sida iya ke mati nya legi nya kebuah nuan meda rumah kitai tu puang tuai rumah entalang. Nyadi semua sida ke udah ngelari kediri ba sebelah babas dalam kampung puang nya sigi enda dikachau kami. Awak ke sida iya beridup betanam betupi ngidup kediri empu baru. Berumah baru. Awak ke beranak betelesak nambah ke peturun kitai Iban. Awak ke jemah ila sida nemu nusi ke orang bukai bekaul enggau Bukit Payau tu. Awak ke orang enda ngachau ngerau bukit tu agi enggai ke sida iya ila nyau mati. Enggai ke nuan enda nemu aku madah kediri sapa aku. Enti baka mua aku baka ke agi idup, udah tentu nuan ngelala sapa aku. Tang meh pengudah aku ke mati malam tadi, dia aku diidup ke rampai baru, alu kami duai ligau nyadi orang ke nyaga iya kiba kanan enda ngira kini pemindah rampai. Diatu aku idup tang ukai idup ba dunya mensia tang aku idup ba dunya sebayan. Tu meh mua aku lebuh maya aku agi biak suba, agi bujang. Aku ke benama Lawang. Tang aku suah dikangau ke kita. Aki berangan chirit. Nya hahaha. Ingat kita cherita aki berangan chirit wai. Au iya ke labuh ari tangga sida Entalang nyu belat ke baru emplung iya kiba emplung iya kanan nyu banggur mulut tudah tuai iya meh nya aki berangan chirit nya tadi. Manah nama iya ko jerita wai. Lawang nama iya sigi nama orang kelia orang lama lama tu. Pia ko Lawang wai bejaku madah serta nerang ke ngagai Entalang nama utai ti udah nyadi ba rumah sida nya dia. Nya meh ko jerita wai. Amat tak teganggam asai ati entalang ninga utai ke dipadah ke rampai ligau lawang kelau-kelau atau iya. Entalang nyau semuti kena gila iya nya dia tadi wai iya chukup nesal ke ulah diri empu. Ari ulah iya runding iya ti mai bala iya nurun ngayau ngalah ke menua ligau suba nyau ngujung ke semua sida serumah mati magang-magang. Sapa empu runding sapa empu ulah entalang. Dia entalang nyau kai duduk agi aku jerita wai. Iya nyau tegali tumbang rebah nyabak rauh-rauh nesal ke penyalah diri ba ruai nya. Iya nyabak tusah ati ke anak iya kilat anak iya timai bini iya remang lalu entalang pan udah nemu nasib iya udah tu iya nya deka mati dibunuh ligau tauka rampai dikena bebalas. Rauh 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 leka sabak tudah tuai nyabak betati ke peturun iya punas naka nya aja betati ke semua sida serumah nyu mati memagang ketegal ari iya chukup iya nesal ke penyalah diri. Enti aku nemu baka tu pengujung iya, nyunda aku deka ngayau ngalah ke rumah kita ligau. Tu deh nama daya nyu ngujung ke bulih penusah. Pia ku iya wai. Dia ligau lalu mansang megai siti sangkuh. Datai ba mua entalang ke nyau garing-garing agi nyabak rerauh tadi ke duai. Dia ligau pan lalu enda bebah-bah. Alu direjang iya ba dada entalang atas sangkuh tadi betul bendar alu kena jantung entalang peda entalang sekali nyerauh aja udah nya kedap iya pan alu badu engketap agi. Entalang pan alu mati tekala nya ba ruai iya empu. Darah nama dingira ke diwai ooh. Beteritik ja. Pacah che baru rumah nyin. Darah nya labuh baru rumah kin. Dia rampai alu nyau iya tama ke bilik entalang kin. Datai iya ba bilik iya lalu ngambi tanduk iya empu ke kait ke entalang ba tiang bilik tengah sida iya. Sereta iya udah ngambi tanduk iya empu tadi alu dingkah ke iya ba pala peda tanduk tadi pan alu lekat ba pala alu malut pala iya. Udah nya baru entalang mai seduai dua nyau mega nurun ke tanah ke tengah laman kin. Dinga ku enda lama udah nya ke di wai. Rampai pan alu nyeruh ke munyi nyawa payau nya tadi enggau naka iya pengingar ngingar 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 iya. Sereta nya mega, tanah pan lalu berenyang enggau naka malam-malat iya. Tak semuti kena runtuh bukit nya tadi. Bekeduru aja munyi utai datai ari baruh bukit nyin. Sekali meda mayuh amai payau belawa belanda nuju ngagai rumah sida Entalang. Ba atas bukit nya dia. Pemayuh payau ke benung belanda mansang nuju ngagai rumah Entalang nya kia ko jerita. Bisi 3000 iku. Kitai nemu 3000 kai mimit mimit wai mayuh 3000 nya. Kita kita kala meda payau ne. Sai mesai kuda nya payau aku udah meda payau sekali ulih madi ku timbak iya besai mesai kuda nya sema ku jaku iya ke tinggi. Semua payau ba menua tu suba, ko jerita, datai memagang enggau nuju lalu ngelanggar rumah panjai sida Entalang ba atas bukit nya. Dinga ko lalu semerak semetak pecah patah renyuk remuk utai munyi nya dia dikena bekau duju bala payau belawa ari baruh bukit nyin lalu nuju rumah panjai Entalang. Udah nya ambis tadi nikal baru iya nuju nya baru ke diwai. Rumah panjai Zantala begantung ku cherita. Tinggi ukai bula-bula tinggi. Lebuh metiang kena duju bala payau ni semerap aja labuh terengkah ke baruh. Runtuh. Kira meh bisi dua jam pia meh tadi bekau payau ke udah ngila diri ke beduju ke rumah Dantalang nya. Ku jerita tuai suba. Ambis lengis rumah Entalang 70 buah pintu rubuh anchur baka tanah ke udah retai laban kena bekau indik kaki sereta tanduk sida ke besai-besai sereta kering. Anchur meh semua rumah nya tadi dia utai ke udah redak tadi pan alu dibersihka sida bala payau enggau manah-manah. Lebuh maya sida ke udah nganchurka rumah panjai sida entalang ngelanggar rumah panjai nya tadi, dia sida pan lalu bebali memagang. Bebali ari punggung kepala nyadi mensia nyadi iban baka kitai tu tang meh ari punggung nyentuk ke kaki kin bebali nyadi payau. Baka nya mega au sida ke indu enggau laki ke nya magang-magang ke mimit baka nya. Peda enda lama udah nya tadi. Utai nya dia pan lalu tawas. Gaga bendar sida rampai laban ulih pulai sereta diau baru ba alai keterubah sida diau suba. Rampai munyi ku iya madah tak ari ada iya diau ba bukit nya. Nyadi ko jerita dikena sida iya gaga kediri empu ke udah pulai kia baru dia malam nya sida rampai pan lalu begawai ba tuchung bukit nya dia. Enda meh kitai nemu bekeni gaya sida rampai tu begawai bala payau tu begawai wai. Nadai ga orang nya nusi ka aku suba ke empu cherita tu. Mina ida madah antu nya te antu begawai pen nama semua. Mai pengawa sida iya rami agi malam nya nyu betambah rami nya tadi wai beketu. Rampai alu kawin iya nikah au enggau timai alu jadi melaki bini nya utai ke dikerami digaga sida iya nya tadi. Timai nyu nyadi payau iya ku jerita wai punggung iya nentuk kepala nyadi nyadi mensia nyadi timai bisi buk tanduk iya mega bisi nyadi punggung kaki nyadi payau. Rampai sigi agi dituduh sereta dipilih nyadi ketuai semua bala payau ba bukit nya dia ba menua nya. Laban mina iya aja ngakun sereta ulih nganti penuduk apai ke benama Ribai. Alu Ligau seduai Lawang pan sigi orang ke nyaga Rampai seduai Timai ti nyema sida bisi pejalai jauh. Bukit Payau nya pan nyentuk ke sehari tu agi meruan chechegit bediri. Lalu nadai kala sapa-sapa mensia agi kia pengudah nemu bukit nya tadi bisi orang nguan. Alai nya dia pan jauh nya ba bukit kampung jerung din nadai alah tujah kelalu jauh. Nya alai suba ku jerita. Enti orang ke bala penimbak nya lebuh ke nimbak ba sebelah babas malam hari tu ai enti bisi tepeda tauka pansa ke payau burak sigi enda berani nimbak sereta ngachau nya. Timbak enggai menyadi enggai meletup senapang ketik ketik ngapa senapang ku jerita. Laban sida iya nemu nya Raja Payau ke ngembuan tanduk ke bechabang tujuh. Ni kita bala peninga. Ni kita bala subscriber. Kita kenang sigi rindu ninga ke cerita sida rampai da timai dan talang tu tadi ke duai. Au enti baka kitai ke bekayuh. Nyu datai ba penyangkai kitai datai ba pendai. Enti baka ke bejalai pan tu ba bandir. Au. Datai ba pengujung cerita kitai cerita sida rampai ambis naka tu. Au. Manah amai cerita kitai deh wai. Bah, baka ni ke deh. Kita ke udah mending ari satu nyentuk ke 11 tu. Nama runding? Agi ngasuh nusi cerita, agi agi ka ninga cerita. Baka ni ke cerita rampai ke ditusun aku tu. Ngam dinga kita manah tau nyadi pengarang cerita Iban kini uhh kumbai kita ukai mina landik nusi cerita aja. Bah padah ke dia meh ba komen lagi aku macha nya au pama pama nya ngena asai lagi pama tak manah munyi komen kita lagi. Engka aku ka maksud ka siti da agi. Weh bisi setuk staring taja pan cerita sida tajau bujang buyu antu tu udah tembu tusi ka aku. Bisi siti udah nganti dia. Tang ka ninga baka ni gaya komen kita dulu iya. Nyadi bala peninga semua ambis cerita rampai kitai tajau bujang buyu antu ambis terima kasih udah mending nyentuk ka ambis terima kasih semua. Taja pan udah manggai ba taun 2023. Kumbai ku nadai agi meh tadi agi ke nya bisi orang ke ninga aku nusi cherita. Au enda meh aku nyadi ngetu empai lama. Nya aja ari aku bejarai pengulibau pejam pekari tauka Tan Sri Tuan Raja. Siga semangat selalu terus ke sukung kita ngagai channel pengulibau belama iya. Nya aja semua. Terima kasih. Bye bye.